Matabari kroni. Tani kisa kedre katra khaina thokliya hai. Kaisa khasinai. Chini bed gana o tong rwnai mono khe. Oro kedre katra kha. ये रहा मेरा पापा जी का तस्वीर। Ogo, phaijak ja ha. Ama, thwi hai sing sibili twi. Hi family, welcome back to my YouTube channel. So, norok bahai tongbai? बहुत बुरे हैं हम लोग। Khe kha khlai khe kaha tongna, hingke ang tak sujro twi kaha nang. Norokno ang kaisa ani problem ma sagranai. Kolom twi mane ang tong phlamani, kolom twi phaimani si. Ani mwkhangni halat norok bo nugwi tongna ani vlog rogo no. Aske bo thoreng bai kha, hani sagwi tongbai si kwma regwi. Hingke please boni ilaj kisa salai di ano comment khaigwi. Please khe norok help nang tongo. Hingke bo hai phuru tama cream rok use khainai. Ang pals malio hani sabai mani o rogo hingna halai di. Gana khe phunuknai norokno hai sai tongbai si. Omo dak rok to ang paina loti wngmani chwrai phuru amo komai liya te. So leng sok ha. Tola jora him phai ha si nok hapung norokno ang agi sajak nok kwtal jora sok phai ha. Mom, mongke o chwla. Ayang khogwi scooty naiga thango. Ang helmet simi toi phai ha kaisa. Bo hwnkhe khogwi nai gis nai ta hwnkhe ayang twi thang liya. Yang twi thanglai sinai oro naising tong hwnwi nok kwtalo hi chwng phai pili. Please, mahang bo thrai wngmani ano kisa bithi salai gra di. Aswk norokno kha bai khuk bai koi jao ang. A few moments later. Phai ha o chwla tak khe thang sina. Ama kasa, nangni kasa na swkang de. Tok tok sang ya nang colour khe. Porda pailai tongo, omo colour hajakmani, duita nagalaimani kainwi kwrwi. Omo bo naithok ha, omo khe pillow cover nanai. না, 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 লাইট গোলাপি আছে, খয়েরি। So, tong bazar ni sok phale ha lengjak. Phone kok kwbang samaliya. Piyaj 2 kg, alu 2 kg, omo hwnkhe 200 gram. Phantok. Pani puri oro. Pani puri. Pani puri 40 taka ni twi phai ha. Hwnkhe omo khe nwi rok thokjak na. Omo hwnkhe belai no swkamwi khumu. Hwnkhe tamani ma songrok sinai ang lengjak pura no. Koi time kha araita sing paisa sigo. So tak chwng mui songlaigra ang lengjak belai kok samali. Tini kisa rabar phalwi roi rok laimani. Sarwi ko. Twi phaimani naisima tongsinai ang norokno thangnai video saya de chini motor nosto hi. Hwnkhe ta khe twi phaisinai aigeni twi asakjak manwi humani. Thak se paijak khna. Leta peta rok tong chini bo phrai rok. Thak, thak se pailang kha. Ogo, phaijak ja ha. Ama, thwi hai sing sibili twi. Omo twi pura clear kaham kisa pan iron kwrwi hai pan motor nosto gwdwkmani bangwi. Kisa kwchak o chwng phai thang kha ta. Kisa iron phai ha hai si. Nosto dwk tong ha koyek din. Hapta rok lai bai ha chwng kosto khe. Ang norokno phunuk ha chwng. Kisa thak. Horgo. Sipon ganai tongmani o chwla nok thangwi sok phai ha. Omo khe basui kotor tok roi rohormani ridi hi. Oro khe mui kwthwng rok wngkhana naigra tang rok tong. O kangro pa omo tong mui kwtal no haile. Tasi omo mui fry kangro bek sak roi rohorjak ha. Omo hwnkhe babani photo chini nok kwtal o khasinai hi age ni simi nok kwtal tang phuru chwng ang uansukmani. Hwnkhe loge go chini panda phuru ni photo no bo Matabari thangmani no bono bo khlai la hanta chwng. Hwnkhe tak unboxing khainai norokno bo phunuknai ta. Camera gole rong bo. Ama se camera sa tongo. Thangliya, thangliya. Bo thang wngkha thwimani khe wngkha. Khulok pai hara abar. Naigra bomo photo swkang tongkha. Chini Matabari phroni. Tani kisa kedre kadra khaina thokliya hai. Kaisa khasinai. Chini bed gana o tong rwnai mono khe. Oro kedre kadra kha. ये रहा मेरा पापा जी का तस्वीर। Mo khe baba ni photo, omo swkang ang khasinai hi, omo no khe ang suna rogo, bono loge loge o chwla omo no khe suna ro hata. Jan jara ang alka bai se ma khailai bono bo. Omo hwnkhe baba ni photo ang swkango uansukjak chini nok talo baba ni photo no khasinai hi. Hwnkhe omo khe chini aswk omo duita. Hwnkhe naithokjak lai kha sadi. Aro sorong gubje camera go si. Camera go rong bo.